¿Alguna vez has escuchado el sonido de un enjambre a mitad de la noche de repente, y al revisar en el lugar de origen, no hay nada? Esta historia no me pertenece, pero yo te la cuento. En mi barrio, como a eso de las 4 de la mañana, ocurrió algo raro, porque llegó como una especie de enjambre frente a la casa y sonaba muy fuerte. Fue muy extraño porque a esa hora está oscuro, así que apagué la luz de afuera y poco a poco empezó a escucharse cómo se iba el enjambre, pero siempre que iba a revisar nunca miraba nada. ¿Alguna vez has tenido un caso similar?